Usar el ventilador para combatir el calor podría ser contraproducente cuando la temperatura supera los 35 grados. A partir de esta temperatura, el ventilador deja de enfriar y comienza a mover aire caliente, aumentando la sensación térmica. Este fenómeno ocurre porque el ventilador no enfría el aire, solo lo mueve. Cuando el aire es más caliente que la temperatura corporal, el ventilador puede hacer que el cuerpo absorba más calor en lugar de disiparlo. Este descubrimiento es crucial durante las olas de calor, ya que puede afectar la salud de quienes dependen de ventiladores para refrescarse. Mantente informado y sigue las fuentes oficiales para más detalles.